is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to his. Oh, how strange and divine, I can sing, all is mine, yet not I, but through Christ in me. The night is dark, but I am not forsaken, for by my side the Savior, he will stay. I labor on in weakness and rejoicing, for in my need his power is displayed. To this I hold, my shepherd will defend me. Through the deepest valley he will lead. Oh, the night has been won, and I shall overcome, yet not I, but through Christ in me. No fate I dread, I know I am forgiven. The future sure, the price it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and he was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my plea. Oh, the chains are released. I can sing, I am free, yet not I, but through Christ in me. With every breath, I long to follow Jesus, for he has said that he will bring me home. And day by day, I know he will renew me until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in Opp ekj jinkj, waut du nich plonst. Gaunz diesta es de Schicht besied, doch aul miene Wäaj, dee kjanst du, Har. O, waut von Fräd hab ekj jefungen, wua emma ekj mucht sennen. Wiels aul miene just longs to meet you there. He is calling, he is waiting. Jesus longs to meet you there. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer. Lord, I need to meet you there. Take my hand now, lead me closer. Lord, I need to meet you there. Gooden Morjen, jiedem eenen hia, welkom. Un ekj hab mie jewält von ut Galata Kapitel 4, von Varsch 4 un 5. Twee Varsch doa. Un sent uk aun dise Wienachtstiet een bät bekaunt met. Un soo, wie woaren ons dee mol väaläsen. Galata Kapitel 4 von 4 un 5. Oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jestalt. Hee sull dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Soo, Jesus kjeem ons, hee wia uk unja daut Jesaz un hee wia jekomen, dee waut unja daut Jesaz wieren, loos to kjeepen, daut wie kunnen Gott siene Kjinja woaren. Waut soo wiet un bie ons haben em Jebäd. Voda, wie danken die fa disen Morjen un wie bäden, daut du woascht dien Wuat hia säajnen en dise Morjenstund un daut jieda eena kaun jesäajent woaren un derch dise Wäakj. Wie danken die fa dit Joa, waut wie han kunt han, un daut wie kjennen hia toopkomen, soo stell en Fräd. En Jesus sienen Nomen. Amen. Morjen aula. Heet noch eemol jieda een hartlich welkom, aus jie hia tus sent ooda Jast. Wie haben vondoag Jast en onse Medd, soo gaunz besonda well ekj junt hia uk welkom heeten vondoag morjens. Un daut näakjste well ekj de Bibelschoolstudenten oppkjrieen, dee waut wellen no de Bibelschool foaren, noch sent daut nich de Studenten, dee sent oppem Wajch, reed moaken doahan. Soo, bitte scheen, wudd jie oppkomen. Aul dee waut jeräakjent haben no de Bibelschool to foaren. Jie wellen, stalt junt hia mol en Rieej moak han. Een poa Sindach trigj, dan fruach wie junt nu een bät tooplajen, noch eemol, om ons daut voll moaken, om Bibelschoolstudenten unjastetten. Un wie sent sea dankboa fa de Unjastettunk, waut jie jäwen deeden, soo daut wie fa dise Persoon, waut hia nu stonen. Un daut, wua wie nu froagen deeden, wia meistens krakjt gaunz voll jeworden, soo välmol Dankscheen fa daut. Un ekj jleew, see sent uk gaunz hecht dankboa doafäa, nich? Fa de Unjastettunk, waut jie kjrieen, ekj weens jleew. Soo, anyway, dit sent dee, waut doa jeräakjent haben, no de Bibelschool to foaren. Un es daut nich scheen fa dise nette Grupp, waut wie hia sent, sas Persoonen han, om no de Bibelschool foaren, waut sikj hanjäwen, reed moaken, om no de Bibelschool foaren un mea von Gott lieren un studieren. Ekj jleew, daut es eefach een Säajen, waut wie han aus Kjoakj, Väarajcht, un to unjastetten un daut see wellich sent, uk to gonen, un Tiet to nämen un gonen to studieren. Un ekj sie doa jewast, ekj weet, daut jeft eenjemol Koppjebräakjnis, daut jeft eenjemol een bät Koppweedoag. Väl Tiet, väl studieren, väl läsen un väl mol een bät lot oppbliewen, om secha moaken, een siene Heimoabeit woat kjennen aun Tiet bennen sennen. Soo, wie wellen vondoag fa an bäden. Wie wellen aus Kjoakj an dän Säajen metjäwen, daut see woaren doa kjennen daut erreichen, fa waut see foaren doonen. Daut see woaren daut erreichen, fa waut see foaren doonen, om mea von Gott sien Wuat lieren, von mea von Gott sien Wuat erfoaren un deepa daut kjanen lieren, om daut see daut kjennen aunwanden en äa Läwen lota. Un lota woaren see veleicht kjennen, veleicht aus Missionoa, Prädjasch, un wäa weet aules, waut hia aules steit, daut weet wie noch nich aula. Oba daut hop ekj, waut doa aula rutkomen. Un wie haben een Väarajcht, an to unjastetten. Soo, ekj wudd de Elren froagen, waut hia fa dise Studenten sent, daut dee wudden oppkomen, see kjennen uk bäden fa an, wan see wellen, ooda weens äare Henj opplajen, uk dän Tiet, waut ekj fa an uk bäden doo, soo, jieda, aule von de Elren, Pasta, komt opp, kjenn jie veleicht hinja an stonen un de Haunt opplajen opp an, un wan jie wellen, ekj well ieescht junt de Jeläajenheit jäwen, fang jie veleicht von Jan bloos aun hia aun, wäa emma dan well, ekj well een kjlien bät Tiet jäwen von jieda eenen, toom, wan jie wellen bäden fa june Kjinja selfst, un dan woa ekj schluten. Soo, well jie, wudd paussen, daut oppstonen, un hopentlich unjastett jie an uk von doa, un well wie an een Säajen metjäwen. Soo, wie woaren von Jan aunfangen. Amen. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die. Un Voda, wie danken die gaunz besonda fa dise Tiet. Voda, wie danken die fa dise Studenten, waut sikj haben de Tiet to Sied jesat un Hoat beschloten, daut see wellen no de Bibelschool foaren un mea von die lieren. Voda, wie bäden fa an, daut see nu aul woaren aunfangen loostoloten, Drockichkjeiten, Besorjnisse, waut see veleicht oppem Hoat haben, daut see dee woaren loosloten kjennen, un daut see woaren kjennen met een opnet un een frieet Hoat, woaren kjennen doahan foaren, een opnet Jedajchtnis, un woaren kjennen reed sennen toom oppnämen un empfangen, waut du doa hast reed jemoakt fa an aul. Voda, wie bäden, daut du an muchst beschitzen opp de Reis, wan see doahan reisen doonen, daut see woaren kjennen eene goode, eene jesunde un eene jlekjelje Reis haben no Steinrich Bibelschool. Voda, wie bäden gaunz besonda fa jieda Stow, jieda Dorm, du soo gaunz besonda, un besonda fa dee, wua see woaren bennen sennen, daut du muchst dien Jeist eefach utjeeten un fellen, daut see diene Jäajenwoat un Tiet äwa woaren feelen un erfoaren un spieren kjennen. Voda, uk dee, waut met an toop doa woaren en deeselwje Stow sennen. Voda, wie bäden, daut du muchst met an sennen un an daut nu uk aul aum Hoat lajen un wichtich moaken, fa waut see doa komen doonen. Un soo bäd ekj uk fa dise, waut hia soo von onse Jäajent komen, daut see met een opnet un werkjlichet Hoat woaren kjennen foaren von Wellichkjeit toom studieren. Oba daut see woaren doa en de Dorm mank de Studenten woaren een Säajen sennen, oppem Hoff, wua emma see woaren aundre bejäajnen, daut see woaren doa een Säajen sennen un Fräd kjennen brinjen, eena fa dän aundren. Un Voda, ekj bäd fa de Stowen, wua doa bennen woat jestudieet woaren. Voda, moak du dee reed, de Stowen, fell dee nu aul met dien Jeist un diene Jäajenwoat. Un wan see uk met de Lierasch, waut sikj reed moaken doafäa, daut see woaren jefelt komen, reed toom studieren, reed toom lieren, daut de Studenten woaren väl lieren kjennen, Voda. Voda, wie bäden gaunz besonda fa jieda eena, dee doa han foaren deit, bloos eefach dien Säajen opp an. Daut een opnet Jedajchtnis, een opnet Hoat, een weljet Hoat toom studieren, hool an jesunt, fisisch, hool an jesunt jeistlich, daut see woaren kjennen stoakj un jeistlich doa sennen un lieren. Un wan see woaren trigjkomen, daut see daut, waut see jelieet haben, woaren kjennen aunwenjen en eenen Wajch ooda en eenen aundren Wajch. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Soo, ekj proow uk von de Elren, ekj haud uk ea an jesajcht, daut see wudden oppkomen, daut see wellich wieren oppkomen, daut to doonen. Oba yes, daut es fein, wan see unjastetten doonen. Jun Bulletin haft vea Kaunten Bilt bowen, nich? Wan du doa han kjikjst, wua sitst du die? Wan du kjikjen deist, hia sent de Stiernforscha, dee kjeemen wiet auf, no hia em Oosten, no em Oosten, no Israel, om daut see wullen disen Kjennich finjen von de Juden. Un wan wie aundre Sied kjikjen doonen, dan seenen wie, doa sent de, daut es de Schophoad. Un doa en de Medd, doa es Josef un Maria, un doa es dit Jesuskjint. Von dise poa Menschen, waut wie finjen, waut doa sent hanjekomen, disen Jesus doa to seenen, am auntobäden, sent een poa Stekj ut Millionen. Daut sent een poa Stekj von eene Million Menschen von Israel. Daut sent een poa Stekj von mearere Millionen ooda Billionen Menschen von de gaunze Welt, waut vondoag dän Dach doa Irak ooda waut emma es, waut von doa komen deeden. Soo, doa wieren von väle, väle Menschen, mau een gaunz poa Stekj, gaunz weinich, waut aun disen Plauz finjen deeden, wua Jesus wia. Ieeschtlich de Schophoad, daut es waut wie vondoag wellen eefach dichta bie nu, krakjt no de Jeburt von Jesus Christus kjikjen. Wie kjikjten väajen Sindach 8 Doag ver, waut dan em Tempel passieren deed. Soo, doa wieren ieescht jane Lied un dan lota em Tempel un soo wieren gaunz weinich Menschen, waut wie seenen, waut no disen Jesus finjen deeden, aus hee kjlien wia. Oba hast du jedocht, aus du daut läsen deetst un studieren deetst, daut daut nich, wan see doa han finjen deeden, doa han komen deeden, daut emma waut passieren deed? Gaunz besondasch. See sagen nich bloos een Kjint. See sagen, wan du doa han kjikjst, daut es eene aundre Froag. Wan du denkjst, daut du dän aunschloten deist un faststalen deist, daut Jesus Christus een kjlienet Baby, un du hast de Jeläajenheit doa to sennen, vondoag. Well sennen, wia vondoag, krakjt hia wia hee, un du kaust am aunkjikjen. Waut wurscht du seenen? Waut wudd en dien Hoat sennen, wan du vondoag de Jeläajenheit haudst, doa bie de Kjrebb to sennen? Waut wurscht seenen? Waut wurscht du sajen von daut Kjint? Wie seenen veschiedne Dinja, see bäden am aun, oba wie seenen wada un wada daut, daut jinkj nich bloos, wie vondoag, wua wie een bät kjikjen kjrieen, no de Enjel, de Freid, daut Norecht, waut see brinjen deeden un soo wieda, oba waut wie seenen, dee sagen een Rada. Dee sagen een Erleesa. Dee sagen een Kjennich von aule Kjennichs. Daut es waut dee Menschen sagen, waut doa komen deeden. Dee sagen nich bloos, okay, hia es een kjlienet Baby, nu well wie ons freien doatoo un well wie mootich sennen un dan foadich, no? See sagen dit Baby un see sagen mea aus bloos daut Baby. See sagen Gott, oba see sagen een Rada. See sagen een Jesus, dee opp dise Welt nopp jekomen wia, nich bloos aus een Baby to sennen, jefungen to woaren un Gott jenant woaren un soo wieda. No, see sagen nich bloos hia dise Kjrebb, see sagen wiet wieda. Toom Biespel 33 Joa lota. Daut es wua de Menschen daut ieeschte, wan see daut sagen, äa Jedanken rajcht doa han. Waut wia doa? Doa wia daut Kjriez. See kjikjten no een Erleesa, no een Rada, no eena, waut ons wudd frie saten, no een Heilaunt. Daut es no waut see kjikjten deeden un daut es waut see sagen. Un wan du doaraun denkjen deist vondoag, du kjikjst no dit Bilt veleicht, un du kjikjst en de latste Tiet nenn en de Läw, un denkjst soo, ha, von ut aul dee Millionen Menschen, haud ekj daut Rajcht, doa to sennen. Un waut wudd ekj doa seenen? Vondoag hast du daut Rajcht, von ut Millionen Menschen hia en dise Benkj to setten. Waut Millionen Menschen han daut nich. Millionen Menschen wellen daut nich mol. Un Deel Menschen weeten daut nich mol. Soo, un du hast uk een gaunz besondret Väarajcht. Soo aus eenjemol denkj wie soo, Mensch, woo scheen wudd daut jewast sennen, ekj haud kunt sennen. Nich? Es die daut nu derch dän Kopp jegonen? Mie es daut mol, Mensch, woo fein wudd daut, scheen wudd daut jewast sennen, eefach doa mol to sennen un doa sennen. Weetst du waut? Ekj un du han een Väarajcht vondoag daut to weeten. Ekj un du han een Väarajcht vondoag unja dise Jnod to sennen. Ekj un du han een Väarajcht vondoag unja dise Leew to sennen, waut Gott haud, daut hee en dise Welt nenkomen deed. Soo aus Johanes 3,16 sajen deed. Daut wia, wiels Gott leeft mie un die. Hee leeft de Welt, daut es wuarom waut hee komen deed. Daut wia nich, daut hee bloos kjeem un hee wull han, doa sull eene Jeschicht oppjeschräwen woaren. Daut wie lota kunnen von dee läsen, daut wie lota dee kunnen studieren, daut wie lota kunnen dee kjikjen. Daut wia nich to waut hee daut deed. Hee kjeem en dise Welt nenn, wiels hee leeft mie un die. Hee kjeem en dise Welt nenn, nich bloos daut hee wull een Baby sennen. Hee kjeem en dise Welt nenn, wiels hee wull sien Läwen jäwen, mie un die loos to kjeepen. Daut es waut wie Wienachten fieren. Oba wan wie disen Jedanken bie han, dan seenen wie eenjemol een jratret Bilt. Oba ekj well vondoag een kjlien bät wieda gonen, eemol trigj bät no dän Jedanken von ea aul waut wie hauden. Soo, wie han ons Gruppen, veschiedne Gruppen von Menschen aul bekjikjt. Woo see reagieren deeden opp dit, waut see hieeden, waut see sagen un soo wieda. Woo veschieden see wieren. Väajen Sindach, dan bekjikj wie ons dree veschiedne Menschen, woo veschieden see wieren, waut see seenen deeden, un wuaropp see reagieren deeden. Een muak daut Angst un ruchloos, de aundra, dee wia open, forsch rom, de aundre freiden sikj, de aundra bäd aun. Un soo haud wie veschiedne Dinja. Un wie sagen daut, woo hee doa een 8 Doag Kjint, 8 Joa oolt wia, em Tempel, woo hee doa nenkomen deed, un woo hee doa dän Nomen kjrieech, des Jesus, un soo wieda. Un woo hee bekaunt wort doa em Tempel, to de Menschen, waut doa wieren. Un vondoag daut Thema es Fräd un Freid fa aulem. Fräd un Freid fa aulemaun. Aus wie kjikjen deeden en Matäus Kapitel 2, von aul de Menschen emma wada, dee sagen een Dinkj. Un nich eemol werkjlich fungen wie buta derch disen Simeon. Dee säd: "Nu hab ekj dän Heilaunt jeseenen von de Velkja." Oba hia es dit, wan wie vondoag, wan wie mol de Bibel nämen, wan wie ons mol dän Tekst läsen, ut Lukas Kapitel 2, 1 derch 20, es een bät lenjra Tekst. Oba dit es een Tekst, wua daut rein gaunz mieescht jebrukt woat en de Wienachtstiet. Interessaunt. Oba doa es väl bie, een Deel bie, un ekj well vondoag nich aule Dinja derchgonen, oba well waut Punkten rutnämen. Daut sajcht et dit, wan jie de Bibel haben, en Lukas Kapitel 2, von 1 derch 20, sajcht et dit: De Kjeisa Augustus befool to siene Tiet, daut aul siene Menschen sullen jetalt un en Taxrejista jeschräwen woaren. Dit wia daut ieeschte Mol, daut de Menschen jetalt worden, un passieed, aus Quirinius de Rejentschoft en Syrien haud. Un een jiedra jinkj doahan, wua hee jebuaren wia, om sikj enschriewen to loten. Dan jinkj Josef von Nazaret en Galiläa no Betlehem en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia, om sikj met Maria, dee am aunvetrut wia, enschriewen to loten. See wia schwanga. Un jrod aus see en Betlehem wieren, kjeem de Tiet, daut see daut Kjint to Welt brinjen must. Un see brocht äaren ieeschten Sän to Welt, wekjeld am en Winjel un läd am en de Foodakjrebb, wiels daut Gausthus kjeen Rum to finjen wia. En de Jäajent wieren en de Nacht Schophoad opp de Stap un woakten äwa äare Häad. Un pletslich stunt däm Harn sien Enjel ver an, un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. Oba de Enjel säd to de Hoads: "Ferjcht junt nich. Horcht, ekj brinj eene goode, groote Freidensnorecht, wua sikj aule Menschen freien, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Har Christus. Un om uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjel jewekjelt es un en eene Kjrebb licht." Dan stunt bie dän eenen Enjel pletslich een grootet Schoof Enjel un lowden Gott un säden: "Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp Ieed Fräd, dee, aun dee hee sien Jefaulen haft." Aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, säden de Hoads eena toom aundren: "Dan well wie nu faust no Betlehem gonen un de Jeschicht unjasieekjen, dee de Har ons haft weeten loten." Un see spooden sikj, daut see han kjeemen, un fungen Josef un Maria, doatoo uk daut Kjint, daut en de Kjrebb lach. Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut de Schophoad an vetalt hauden. Maria oba leet sikj jieda Wuat to Hoaten gonen un docht doaräwa no. De Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden, un daut et krakjt soo jeworden wia, aus an jesajcht worden wia. Aus an jesajcht worden wia, jo. Wia jesajcht worden, sorry. Soo hia see wie en dise Jeschicht krakjt, woo de gaunze Lukas daut beschräwen haft, woo dis Jesus jebuaren wort. Un waut fa eene Tiet daut wia. Ieeschtens kjlien bät äwa de Tiet. Eenjemol dan vejät wie een bät von de Tiet. Jrod ver dit, ver woo Jesus Christus jebuaren wort, wia nich eene sea goode Tiet. Daut wia eene Tiet von jrod ver, von väl Kjrich, von väl Onru, nich bloos en Israel, oba em grooten gaunzen en de Welt. Doa wieren veschiedne Machten bat dan jewast, un nu opp eemol kjeem daut, daut doa väl Kjrich wia, wia, un de Reema äwaneemen basically aules. Aules, waut rom daut groote Mäa wia, un soo wieda. Doa neemen see aules aun un see brochten aules unja sikj. Ver daut wia väl Onru, väl Onsechaheit un soo wieda. Oba aus dee wieren, daut wia eene Tiet, wua nich aule Menschen unjastetten daut, nich aule Menschen wieren doafäa, oba daut wia eene Tiet, wan see werkjlich sikj doa nenloten deeden, daut wia eene Tiet, wua see wada Fräd hauden. See kunnen, de Wäaj wieren vesechat, daut Mäa wia vesechat, wua ieescht väl Onru wia, daut de Menschen kunnen wada reisen un soo wieda. Un daut es de Tiet, wua Jesus benn jebuaren wort. Hee wort en eene Tiet jebuaren, von wua trigj Sechaheit basically en äare Jäajent en doa rom wia. Wan daut nich eene Tiet wia, von waut see sea jleichen deeden. Daut see unja aundre äare Macht wieren. De Menschen en Israel, väle von dee, jleew ekj, wieren eejentlich aun eene Sied, jleew ekj, freid aun, daut daut passieet wia. Wiels nu wia mau wada eemol Sechaheit. Wie wudden kjennen sajen, nu wia mau eemol wada stable jeworden. Even wan see uk dochten, daut see, doa wudd een Kjennich komen, een Rada komen, dee wudd noch wada trigj rutdriewen un see wudden äare ieejne Rejierunk opphan un soo wieda. Oba ver daut Israel selfst wia en Onru un Dol. Un dit brocht trigj väl Sechaheit en de gaunze Jäajent nenn. Un dit brinjt dan, daut dis Kjeisa, hee haft aules aun, soo to sajen, un dee sajcht opp eemol, aule Menschen sellen jetalt woaren un en Taxrejistabuak enjeschräwen woaren. Hee well de Menschen fa Taxen, fa aul daut, jlikj waut hee kunn, wie kjennen veleicht sajen, fa de Sechaheit, waut hee schaufen deed fa an. Daut kost Jelt un daut brukt Jelt un hee sajcht, weetst du waut, ekj woa waut aunstalen, daut aulemaun mott Tax tolen. Kjrieech dan von wua du best, wäa du best un soo wieda. Un dan sajcht de Bibel ons hia, daut dit wia en de Tiet von dän Kjeisa von Augustus. Un wieda sajcht daut, aus Quirinius de Rejentschoft en Syrien haud. Aulsoo en Syrien, doa wia nopp em Nuaden, doa wia dis een Maun, waut aunjestalt wia fa daut Poat äwaseenen, waut Syrien wia, doa Galiläa, Samaria un Judäa un veleicht noch Ägipten. Un doa een grootet Poat, daut wia siene Oppgow, daut to äwakjikjen. Un dan jeef hee nu dise Oppgow to sajen soo: Nu es dit, waut du saust aun dee Poat unjaseenen un äwakjikjen, daut doa woat passieren, daut de Menschen woaren jetalt woaren, daut dee woaren en Taxrejistabuak enjeschräwen woaren. Un waut interessaunt es, wan eena dan kjikjen deit, daut jieda eena saul trigj no siene Städ gonen, von wua hee jekomen es. De Kjeisa wull onjefäa weeten, woo väl Menschen toom Biespel hab ekj en Syrien, waut doa tus jehieren, woo väl Menschen hab ekj en Judäa, woo väl hab ekj en Samaria, woo väl hab ekj en Galiläa. Daut es waut daut eejentlich passieren deed. Oba nich aule Menschen interessieet daut, wiels wan wie kjikjen dan en Aposteljeschicht, dan seenen wie en 5:37 sajcht daut, doa rät Gamaliel to de Leida von Israel, oba doa finj wie, daut nich aule Menschen sea schaftich wieren äwa dit. Nu sajcht et, es dit: Un no disen Maun kjeem Judas von Galiläa opp, aus de Volkstalunk wia, un kjrieech een Schoof Volkj opp siene Sied. Un dee kjeem uk om, un daut no am horchen worden utenaunda. Soo, wie seenen, daut wia nich to aule Menschen interessieet, oba even kjliene Gruppkjes hia un doa, waut doa jäajen daut wieren. Oba wie seenen, daut Gott, wua ekj met dit han well, es daut Gott deit sienen Plon en Erfellunk brinjen. Josef un Maria, see wonden en Galiläa, en Nazaret. Un hee haud oba derch Micha, dän Profeet, haud hee sajen loten, daut Jesus wudd en Betlehem jebuaren woaren. Soo, nu haud Gott dise onruije Welt trigj en Fräd jebrocht. Hee haud trigj aules soo en Ru jebrocht un dan deed hee dit nenbrinjen, om daut dit wudd passieren, soo daut dis Josef met siene Fru toop wudd no Nazaret gonen en Judäa. I mean, en Betlehem. Wiels wan wie kjikjen dan, dis Kjeisa haud daut aunjestalt, daut jieda de, een Staum, dee sull no sienen Staum gonen, von wua hee wia. Un wie seenen daut, wan wie hia wieda läsen dan, daut daut es uk waut Josef deed. Un wie woaren ons mol ut Micha Kapitel 2, Kapitel 5, 1 derch 2 mol läsen un doa een kjlienen Jedanken rutnämen. Micha Kapitel 5, 1 derch 2 sajcht dit: Oba du, Betlehem mank de Efratita, wan du uk eena von de kjliene Famieljes en Juda best, von die woat dee komen, dee äwa Israel Leida sennen woat. Hee es dee, dän sien Aunfank un sien Aufstaumen von lang häa jewast es. Nu lat hee sien Volkj lieden, bat de Tiet kjemt, wan de Leida saul jebuaren woaren. Oba dan woat daut äwaje von siene Frintschoft trigj no äa Volkj finjen. Hia rät daut eejentlich uk von de gaunze Toopbrinjunk von waut de Profeet Micha von räden deed, von Israel woat gaunz trigjkomen. Oba hia es dit, aus et uk, aus Jesus sull jebuaren woaren, hee haud et uk rutjesajcht aun disen Profeet Micha, daut dee wudden trigj no äare Frintschoft finjen. Josef, nu derch aul de gaunze Tiet von Onfräd un Onru, waut aul derch Israel väl jeworden wia, wia hee doa bowen en Galiläa. Hee wia von Judäa eejentlich, wia sien Staumvoda, oba nu äwa däm wia siene Famielje doa. Un Gott haud jesajcht: "Ekj woa mien Rada en Betlehem jebuaren woaren." Un Maria wia uk hia, un dan leet hee aul dit too, toom daut daut passieren kunn, daut dis Josef jinkj trigj no siene Famielje, sikj doa enschriewen loten von wua de Kjennich David wia. Soo, dee funk trigj doa aun. Soo see wie, woo Gott aules emma wada no sien Plon, no sien Denkjen utoabeiden deit. Krakjt endoont, woo de Welt rom es, krakjt endoont, waut en de Welt passieren deit. Eenjemol see wie daut fa soo oajch aun, waut aungonen deit, waut passieren deit. Oba en aul de veschiedne Dinja, doa es Gott uk aun dän Plon benn. Irjentwua, irjentwoo plont Gott doa waut benn. Oba nu, hia es daut bloos dit, well ekj rutbrinjen, bloos om ons fresch Moot to spräakjen. Wan Gott waut sajcht, wan Gott waut vesprakjt, daut helt hee. Daut fieet hee derch. Un daut fieet hee derch bat opp daut näakjste un daut kjlanste Punkt nu. Un ekj un du woaren daut nich endren. Soo es dise gaunze Tiet, aules waut hia passieren deed, endat daut nich. Daut muak bloos eene Erfellunk von daut, waut hee jeprofezeit haud. Hee haud jeprofezeit, daut dis Jesus wudd komen. Hee haud jeprofezeit, wua hee wudd jebuaren woaren. Hee haud jeprofezeit, woo hee stoawen wudd. Un wie haben von dee eene Profezeiunk, wie haben von Jesus selfst jehieet, daut hee säd: "Ekj woa noch wada trigjkomen." Oba hee wudd ieescht een Rada woaren. Soo, wan wie dan nu mol kjikjen noch wieda, 4 derch 7, doa een poa Jedanken rutnämen, sajcht: "Un dan jinkj Josef von Nazaret no Galiläa, no Betlehem, en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia, om sikj met Maria, un dee aunvetrut wia, enschriewen to loten. See wia schwanga. Un jrod aus see en Betlehem wieren, kjeem de Tiet, daut daut Kjint to Welt brinjen must. Un see brocht äaren ieeschten Sän to Welt, wekjeld am en Winjlen un läd am en de Foodakjrebb, wiels em Gausthus kjeen Rum to finjen wia." See, nu seenen wie, woo dise Profezeiunk en Erfellunk jinkj. Gott haud jeprofezeit, haud jesajcht, en Betlehem. Nu wia de Tiet bat doa. De Tiet wia reed, de Jäajent wia reed, daut waut Gott jeplont haud, wia reed, un hee, dis Josef jinkj. Un hee jinkj no Betlehem, wiels daut von wua sien Staumvoda en enj trigj, David, wia doa jebuaren, om sikj doa enschriewen to loten fa disen Tax, waut dis Kjennich wull aunklajen. Wan hee uk nich wist, waut Gott sien Plon doabennen wia, oba Gott brukt am doano. Un ekj well nich soo wiet väl waut aun dise Jeschicht nengonen, krakjt wäajen de Jeburt von Jesus hia. Un oba uk nich werkjlich wäajen daut Gausthus. Eenjemol kjikj wie disen Maun, eenjemol een bät soo sua aun, nich? Dee waut daut, wie kjennen sajen, von dee waut daut Motel haud, nich? Daut doa werkjlich kjeen Rum wudd irjentwua jewast sennen. Oba daut sajcht, daut es voll. Aus see bat doa komen, aus see doa sent un wellen nenn, daut sajcht eefach, daut es voll. Soo, waut woascht doonen? Wan diene Stowen aula voll sent, daut es voll. Oba weetst du waut? Dis Maun, eenjemol kjikj wie dän soo von de Sied aun un doa saul noch irjentwua waut sennen, oba wan daut voll es, oba hee es nich soo hoatloos aus waut wie eenjemol denkjen. Hee jeef an Rum aun dän Staul, doa bie de Kjrebb. Hee haud een Hoat fa Jesus, daut hee kunn jebuaren woaren. Soo, oba nu jankat mie dolla aun 9 un 10 un 11 auntohoolen. Un doa woa wie ons vondoag dolla wieda bat bekjikjen. Sajcht, oba aus de Enjel säd, dan sajcht et, daut es dit. Oba de Enjel säd to de Hoads: "Fercht junt nich, horcht, ekj brinj junt goode Freidensnorecht." Soo, Freid un Fräd. Daut es, wua wie vondoag wellen aun denkjen un daut es, wua wie ons vondoag wellen kort een bät aun hoolen noch wieda. Daut sajcht et, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Herr Christus. Soo, daut es waut passieren deed. Nu wia dis Rada, dee wia nu jebuaren. Daut wia nich bloos Gott wia hia jebuaren, nich bloos daut Kjint wia jebuaren, no. De Menschen sagen dit un dee kjikjten wieda no een Rada. No eena, waut wudd Fräd brinjen, Fräd jäwen to ons, fa ons Menschen. Nu noch eemol eene Froag. Wie haben, Wienachten es nu hinja ons, Wienachten es verbie. Waut haft Wienachten to die jedonen? Waut deed Wienachten to die? Brocht daut die irjentwua no irjentwaut noda wieda toop? Ooda brocht daut wieda auf? ooda bloos sikj die daut jlikj, ooda waut deed Wienachten to die? Dochst du aun Jesus un aun Rada, ooda wia Famielje wichtich, ooda waut wia wichtich? Un oh, Famielje es uk wichtich. Daut es wichtich, daut wie met Famielje toopkomen, met Frind toopkomen un Dinja doonen. Daut es fein. Oba daut saul am niemols wajchrieten von daut, waut werkjlich es, von disen Rada, waut hee jedonen haft. Wan wie toopkomen aus Famielje, dan auljemein, daut deit ons enja toopbrinjen, nich? Daut brinjt ons dolla toop, fresch met Famielje veleicht, waut wie lang nich jeseenen haben. Ooda irjentwaut, ooda Famielje veleicht, wua daut, oba dän Dach moak jie fresch veleicht irjentwua eene Connection. Un wan waut ekj dise Jeschicht hia von die nenbrinj, daut es, vesieekjen de Wienachtsjeschicht, waut werkjlich passieren deed, noda to brinjen no mie un no die. Trigj. Daut es waut Wienachten saul doonen. Wienachten saul nich sennen bloos, ah, nu well wie ons wada fresch freien, daut es Wienachten jeworden, woaren eene goode Tiet haben, dan foadich. No, daut saul ons wieda un dichta toop brinjen met Jesus. Wiels wan wie fresch met onse Frind, met irjentwäm toop, veleicht haben lang nich jeseenen, dan haben wie wada fresch daut noda jekomen, wie haben wada fresch eene Frintschoft jemoakt un sent fresch wada noda toop jekomen. Daut es waut Wienachten saul doonen. Un ekj well een kjlien bät en waut brucken. Soo, well sajen, een Maagdeneit, twee Maagdeneit es dit. Wan dee wiet utenaunda sent, daut kjeen, kaust nich feelen, daut doa eene Connection irjentwua es. Oba wan dee noda dee toopkomen, je dolla dee toopkomen, je wieda dee toopkomen, opp eemol dan trakjt daut. Opp eemol dan bakt daut toop. Daut es waut Wienachten saul doonen fa mie un die. Daut saul ons trigj toop connecten, ons Vestaunt, onse Jedanken trigj met waut wie veleicht aul derch daut Joa äwa veleicht een bät soo vejäten haben un schwak jeworden es, von waut Wienachten werkjlich es. Daut jeit om de Radunk. Soo, wan wie sent veleicht een bät aufjeknakjt un wada auf. Daut saul nich sennen om Jeschenkje, om Frind ooda irjentwaut. Daut saul sennen om, hia sie ekj, en Wienachten soo to sajen, Jesus Christus, de Rada. Daut saul ons toopbrinjen un emma noda toopbrinjen un daut saul toopbacken. Un daut es waut Wienachten saul doonen. Daut saul mie noda brinjen un toopbrinjen met Jesus Christus, met disen Rada. Daut ekj Fräd un Fräd doabie woa finjen. Nich aul dise aundre Dinja. De aundre Dinja sent nich schlajcht. Dee woaren schlajcht, wan dis Rada nich Rum doabie haft. Daut saul emma wada, wan wie Wienachten fieren, daut saul emma wada sennen, Numma eent saul sennen, ekj sie dankboa, daut dis Rada, dis Jesus jebuaren es. Un hee saul mie un am toopbrinjen, noda brinjen. Wiels wan Jesus bloos jebuaren wia aus een Mensch, aus Gott hia opp Ieed, un hee nich wia aum Kjriez jestorwen, dan wia daut trurich bestalt fa mie un die. Veleicht nich soo sea fa daut Volkj Israel. Un du woascht nu veleicht soo denkjen, waut sajchst nu? Ekj well ons een Varsch läsen, krakjt dän waut Johnny hia aul läsen deed ut Galata 4. Un doa well ekj een kjlienen Jedanken rutnämen, wäajen waut ekj dit meen. Hee sajcht, oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru unja daut Jesaz. Hee sull dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Hia rät hee nich onbedinjt em grooten Gaunzen to aulemaun. Jesus, daut es fa aul nu, wie kjennen daut studieren un wie kjennen daut utläsen. Oba Jesus Christus wort unja dem Jesaz jebuaren, om de Menschen, daut Volkj Israel, waut Gott daut Jesaz jejäft haud, woo see sullen nu läwen, om dee doavon uk losmoaken, von daut Jesaz. Onen daut daut Jesaz kunn Erfellunk gonen, werkjlich kunn utjeläft un vollbrocht woaren, must doa, soo aus wie vondoag kjikjen doonen, daut doa een fälaloset Laum, een Mensch onen Sind aum Kjriez stoawen kunn, om ons frie to kjeepen. Soo must uk ieescht een Maun fa 33 Joa unja daut Jesaz jeläft haben, 100 Prozent, om dee frie moaken, waut unja dem Jesaz wieren. Un daut es waut Jesus kjeem to doonen uk. Hee wort aus een Baby jebuaren un läwd 33 Joa unja dem Jesaz. Ver daut, ver Jesus aum Kjriez stoawen deed, wia noch nuscht von daut Jesaz fuatjenomen. Daut Jesaz wia noch 100 Prozent. Jesus, hee jinkj no de Faste, siene Elren jinjen no de Faste, wan wie kjikjen doonen wieda hia, dan seenen wie daut Jesus, hee bleef em Tempel, aus siene Elren wieren no Jerusalem jegonen fa de Faste, wia 12 Joa oolt un wia trigj jebläwen. Lota dan seenen wie daut hee haud emma wada een Velangen. Wie finjen am opp Faste, waut Israel haud. Hee läwd daut 100 Prozent ut. Soo aus waut daut Jesaz velangen deed. Doa wia een Mensch, dee läwd daut Jesaz bat opp dän latsten Ieedtippel no ut. Fälaloos. Om dee doa losmoaken un rutkjrieen. Daut Jesaz wort doaderch erfelt. Un dan kjeem Jesus Christus un hee storf aum Kjriez. Un doa deed hee aule Sind betolen, wua ekj un du met nenkomen. Un wie wellen ons noch Efeesa Kapitel 2, 11 derch 18 läsen. Un dit es wua onse Fräd nenkjemt. Dit es wua de Fräd nenkjemt, waut fa aule Menschen es. Fa mie, fa die, fa de Menschen, waut verhäa wieren, un aul dee, waut sikj opp daut veloten haben. Efeesa Kapitel 2, 11 derch 18. Doa sajcht et, es dit: Vejät nich, jie wieren von Natua ut aus Nich-Juden jebuaren. Jie worden von dee, dee derch de Menschenhaunt beschnäden sent, de Onbeschnädne jenant. Jie wieren dan onen Christus un Gott sien Volkj wia jie framd. Un waut Gott aun Israel jemoakt un toojesajcht haud, jinkj junt nuscht aun. Jie hauden nuscht to hopen un wieren onen Gott en dise Welt. Daut es, wäa ekj un du wieren. Wie wieren jetrant, 100 Prozent, wie hauden nuscht met daut Judentum to doonen. Irjentwua eene Akja, irjentwaut. De Bibel sajcht, ons jinkj daut äwahaupt nuscht aun. Met aus wan eena noch mol sajcht von dee, wan irjentwäa well irjentwua gonen, siene Näs mank stäakjen, waut am nuscht aunjeit, dan saj ekj, weetst waut, daut jeit die hia bloos mol nuscht aun. Met soo wia daut uk. Gott sajcht hia, aul daut, waut unja daut Jesaz wia, doa wia daut jinkj, waut doa wia, jinkj mie un die bloos mol nuscht aun. Un doa wia nuscht fa mie un die. Oba de Enjel, dee säd, weetst waut, doa kjemt ne Fräd, ne Fräd fa aulemaun. Un daut wia Jesus Christus. Hee kjeem nich bloos unja daut Jesaz to läwen, daut Jesaz to erfellen fa de Juden. Hee kjeem un deed mea aus daut. Un daut es wuarom waut ekj un du sellen ons jrintlich freien. Un daut es wuarom waut ekj un du kjennen Fräd haben. Un daut es wuarom waut ekj un du sellen Wienachten fieren. Aundasch sell wie nich. Dan sajcht daut wieda en dän 14. Varsch: Christus es onse Fräd. Hee haft von dee beid Gruppen eene jemoakt un de Waunt doljebroaken, dee ons trannen deed. Christus haft en sien Fleesch daut Jesaz un de Väaschreften ut däm Wajch jebrocht, daut hee en sikj selfst kunn von de twee eenen nieen Mensch schaufen un doaderch Fräd schaufen, daut hee ons beid derch daut Kjriez en een Kjarpa met Gott toopbrocht un doaderch met de Fientschoft een Enj muak. Un hee kjeem un prädicht de Fräd to beid, to dee, to junt, dee wiet auf wieren, un uk to dee, dee dicht bie wieren. Derch Jesus hab wie aule beid derch eenen Jeist dän Wajch no däm Voda. Soo, Jesus kjeem hia es dit. Hee deed nich bloos fa daut Jesaz, nich bloos fa de Juden, waut unja daut Jesaz wieren, dee loos to kjeepen un frie to saten. Oba hee deed de Waunt dolbräakjen, wua ons daut nuscht aunjinkj, daut ekj un du uk kunnen met daut een Poat nämen. Daut ekj un du kunnen Poat schlonen aun daut. Hee kjeem nich bloos om daut Jesaz, en dän 15. Varsch sajcht et, Christus haft en sienem Fleesch daut Jesaz un de Väaschreften ut dän Wajch jebrocht. Soo en Fleesch deed Jesus Christus, soo aus ekj ieescht aul sajen deed, aules waut daut Jesaz foljen un velangen deed. Un doaderch brocht hee daut to Sied, muak hee met daut een Enj. Hee schloot daut Chapter too von Jesaz, unja däm Jesaz to sennen, waut mie un die nuscht aunjinkj. Daut neem hee, daut hee daut vollenden, foadich moaken, un dan schloot hee daut too un säd hee, daut es äwa Sied, dee Waunt hab wie nu doljebroaken, un nu hab ekj een nieet oppjestalt, en Jesus Christus, wua ekj un du een Poat von sent. Nu sent nich mea twee Gruppen, nu es nich mea dise Fientschoft. Nu sent ekj un du een Poat von däm Plon, wua Gott bennen haud. Ieescht haud hee een Plon derch Israel, daut Volkj Israel. Wäld hee sikj, hee läd an daut Jesaz opp un säd, dit es waut jie sellen doonen. Un jo, dise Räajlen sent jie. Un wia oba kjeena muak daut äwa foadich, buta Jesus. Un hee schloot too. Un nu haft hee oppjemoakt. Nu sent ekj un du en disem Bunt uk bennen. 16. Varsch noch eemol. Daut hee ons beid derch daut Kjriez en een Kjarpa met Gott toopbrocht un doaderch met de Fientschoft een Enj muak. Un hee kjeem un prädicht Fräd to beid. De Enjel säden, Fräd un Fräd saul sennen. Daut waut see doa deeden, waut de Enjel bekaunt moaken deeden, daut jinkj om disen Waunt dolbräakjen. Daut jinkj nich om bloos waut Gott doa jebuaren wort. Hee kjeem un wort jebuaren, läwd perfekt. Un hee wort nu daut uk een perfektet Laum. Nich bloos perfekt unja daut Jesaz, oba uk een reinet, fälaloset Laum aum Kjriez, een Opfa to betolen fa emma un fa aulemaun. Un doa sent ekj un du met enjetalt. Un wan wie doa ons mol nenloten doonen, wan wie wudden denkjen, weetst waut, Gott haud daut doa bloos bie jehoolen. Hee haud de Waunt doa jehoolen, hee wia bloos fa dit eene jekomen, dan wieren ekj un du, wia daut fa mie un die sea trurich bestalt. Soo, saul dit Fräd brinjen fa mie un die? Saul dit Fräd brinjen fa mie un die? Soo ekj un du daut, wan ekj un du denkjen dan aun Wienachten, Fräd un Freid. Haft dise Wienachten, waut du veleicht äwa de Tiet, derch een Joa, veleicht hast von vejäten, waut werkjlich passieet wia, waut Jesus jedonen haud. Haft dise Wienachten, wan du aun Jesus denkjen deist, bloos Wienachten, bloos een Kjint, waut aun dise Welt nenn kjeem, oba sachst du Fräd un Freid enne Waunt doljebroaken, daut hee die haft noda jebrocht? Trakjt daut aul, ooda best du gaunz nu aun? Wan daut trakjen deit, dan nemm Staup noda. Sieekj mea von am, velang mea von am, daut du naun best met am. Un daut du woascht tweschen die un Gott woat eene auntrennende Freid un een Fräd sennen, waut soo stoakj woat woaren. Dit kaun ekj noch uteneen nämen. Oba daut woat soo stoakj sennen, daut dise Welt un aules, waut hia bennen es, nich woat bräakjen kjennen un nich woat uteneen rieten kjennen. Daut du woascht soo enj vebungen woaren, daut dise Tiet, daut dise Norecht, waut de Enjel brinjen deed von Freid un von Fräd, waut aun dien Hoat woat sennen. Un je noda, je mea, je jrata de Freid woat fa die sennen, je noda woat dee komen. Un je noda du woascht komen, je mea Fräd woascht du haben. Un je jrata de Freid, je jrata de Fräd, je noda un vebungen woascht du sennen. Oba wan die daut jäajenaun es, dan schuft daut wajch. Dit mach nich. Wan ekj daut romdreien doo, dan schuft daut wajch. Daut bakt kjeenmol. Ekj kaun daut toopschuwen veleicht aun een Punkt, oba daut kjamft. Bat dien Läwen woat romdreien. Un du best woascht Fräd un Freid finjen. Un woascht je mea Freid, je mea Fräd du woascht haben, je noda woat daut komen. Oba je mea onnutzboare Dinja, waut doatweschen komen, daut romdreien deit, fangt daut aun auftoschoowen un auftoschoowen. Soo, ekj hop, derch dise Wienachten, doa woaren nich aule aundre Dinja tweschen jewast sennen, daut woat werkjlich aun Fräd un Freid no die jebrocht un du woascht enj vebungen sennen jeworden met Gott. Lot ons noch oppnämen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die. Voda, wie danken die, daut wie derwen vondoag unja diene Jnod un unja diene Leew läwen. Voda, wie danken die, daut du daut Waunt hast doljebroaken von daut Jesaz un aul daut, waut ons nuscht aunjinkj. Ons jinkj diene Radunk, ooda dän Plon, waut du ver dän Radungsplon foadich moaken deetst, waut du aules wia aun Jesaz, sajchst du, jinkj ons nuscht aun. Oba du schlootst dän Kapitel too un muakst een nieen Bunt. Du lätst dän oolen Bunt to Sied un erhoofst een nieen Bunt, wua wie vondoag, waut aun die jleewen doonen, waut Freid un Fräd aun die finjen doonen, daut wie met enjeschloten sent. Daut wie doa een Poat sent doavon. Voda, wie danken die doafäa. Voda, ekj bäd, daut jieda eena, dee hia vondoag es, mucht fresch sikj haben noda jetrocken no die un fresch oppjemuntat un äwa jedocht un sikj erfreit haben aun daut, waut du jedonen hast. Un daut hee woat Fräd em Hoat haben. Un wäa nich haft, daut hee woat sien Läwen romdreien un woat daut feelen, waut du trakjen deist von Leew un von Jnod. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Ekj ran. stoakj, daut brinjt mie Moot toom Faulen. Ekj bliew nich en daut Loch, ekj bekjan Gott miene Sind. De Leew un Jnod von Gott vejeft mie aule Schaund. Ekj wort sea dia betolt met daut Bloot von Jesus Christus. Ekj ran un jeef nich opp, aus wan eene Welt. Ekj ran un kjamf un schauf, un ekj weet wuahan. Ekj ran un jeef nich opp, lot daut een Neeje besitt. Ekj ran no waut ver mie licht, ekj ran no mienen Gott. Ekj ran no mienen Gott. Ekj hop, jie haben uk jun Ziel jesat, daut jie rannen no Gott. Nich no irjent sest waut. Soo, wie wellen ons uk oppnämen toom säajnen. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver die. Un Voda, ekj dank die fa dän Säajen un fa aul de Dinja, waut du ons derch daut latste Joa hast loten tokomen. Un Voda, ekj bäd, daut du must daut latste Deel von dit Joa noch wieda ons säajnen un met ons sennen, wua emma wie gonen. Voda, halp ons daut de fresche, niee Entscheidungen, waut wie woaren moaken fa daut näakjste Joa, daut soone woaren sennen, wua wie die met enjeschloten haben, wua wie die met enjetalt woaren haben, un daut du dee woascht kjennen säajnen. Voda, ekj bäd bloos fa jieda eena, dee hia vondoag es, daut du am must met eenen gaunz besondren Säajen fellen, daut see woaren Krauft, Moot haben, die aum Ziel, die aun Ziel to hoolen, Uagen opp die jerecht to haben, fa dit Joa Enj to moaken un daut niee Joa auntofangen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen.